Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Belcoin, Shiba, Star Atlas ve Spellcoin analizleri yapacağım. Dilerseniz analizlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna dokunmayı unutmayın lütfen. İlk olarak Belcoin'den başlıyorum. Belcoin diğer altcoin'lerin geneli gibi Ocak ayından itibaren başlattığı yükseliş trendine şöyle söyleyeyim 37 sent seviyelerinden itibaren 1 dolar 34 sent seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Burada haftalıkta bizim slingshot desteğimiz olan 66 sent seviyesinde tutunması gerekiyordu yükselişin devam etmesi için. Ancak bu 66 sent seviyesinde tutunmadı. Bu 1 dolar 34 sent seviyesinden itibaren sert bir şekilde bir düzeltmeye gitti ve burada 50 haftalık hareketli ortalamayı da kırdığı görünüyor aşağıya. Bu 50 haftalık hareketli ortalamanın devamında ise 9 haftalık hareketli ortalamayı da aşağı kırdığı görülüyor. Bu durumda nasıl bir fiyatlanma olabilir ona bir göz atalım hemen. Alttaki desteklerimiz artık bizim 200 günlük hareketli ortalamamız ve 20 haftalık hareketli ortalamamız. Şöyle günlükten göstereyim. 200 günlük hareketli ortalamamız şu anda 55 sent seviyesinde. 55 sent seviyesinin hemen altındaysa burada 20 haftalık hareketli ortalamamız bulunuyor. Buradaki 9 haftalık hareketli ortalamayı kaybetmesi ve buradaki önemli 50 haftalık hareketli ortalamanın da altına kırması oldukça olumsuz bir durum oldu Belcoin'de. Bu durumda düzeltmenin devamı durumundaysa 55 ve 52 sent seviyeleri önemini koruyor. Burada 3 Mart tarihinden itibaren ise Squeeze Momentum'da bir short sinyalimiz oluşmuştu. Ve bu short sinyali de gayet güçlü şekilde devam ediyor. Bu da düşüşlerin devam edebileceği niteliğinde algılanabilir. Burada kilit noktamız bizim 52 sent ve 55 sent seviyelerimiz olacaktır. Fiyat bu 52 sent ve 55 sent seviyelerinde tutunduğu takdirde yeniden yukarı yönlü bir hareket görmemiz oldukça olası. Ancak bu seviyeler alt banda kayar ve kırılırsa bu seviyeler çok daha ciddi düşüşler olacağı kanaatindeyim ben. Burada hemen bir Fibonacci çizelim. Yani bu düzeltmelerin devamı durumundaysa aşağıda bizim 55 ve 52 sent haricinde 37 sent seviyesine kadar da bir düzeltme görmemiz muhtemel. Yani bu seviyeler güçlü destekler ancak kırıldığı takdirde burada 37 sent seviyesine kadar bir ilk etapta düşüş gözlemlenebilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Ancak bu güçlü destekler korunduğu takdirde ise yukarıda yeniden 74 sent ve 1 dolara uzanan bir fiyat hareketi görmemiz oldukça muhtemel. Shiba'ya geçelim hemen. Shiba'da da şöyle bir durum söz konusu. Burada 50 haftalık hareketli ortalamayı yukarı kırmıştık ve aynı zamanda bu slingshot indikatörümüzün direncini de zorladık ve bu seviyenin üzerine çıkmıştı. Ancak bu 1575 seviyesini gördükten sonra yeniden bu slingshot direncimiz desteğe dönüşemedi ve düzeltme devam etti. Burada 50 haftalık hareketli ortalama olan 1250 seviyesi de aşağı kırıldığı görünüyor. Ve burada aynı zamanda 9 haftalık hareketli ortalamamız da kırıldı ve hem 200 günlük hareketli ortalama hem de 20 haftalık hareketli ortalamaya bir retest gerçekleşti. Bu 1060 ve 1080 seviyeleri çok kritik Shiba'da. Bu hafta bu 1060 ve 1080 seviyelerini maalesef test etti. Ancak buradan bir miktar yeniden yukarıya hareket yaptığı görülüyor. Şu anda 1120 seviyesinde fiyatlanıyor. Ancak bu 1060 ve 1080 seviyeleri kaybedildiği takdirde ise çok daha sert düzeltmeler göreceğimizi düşünüyorum ben. Bu durumda nasıl bir fiyatlanma olabilir? Hemen geri çekilme seviyelerine bakalım isterseniz. Burada 1060 ve 1080 seviyesi aynı zamanda Fibonacci 0618 seviyesiyle de örtüşüyor. Fibonacci 0618 seviyesi de şu an 1045 seviyesinde. Yani güçlü bir destek, kırılmaması gereken bir destek yukarı yönlü hareketler için. Ancak kırılırsa da burada 900 seviyesi ve altta daha aşağıda 710 seviyeleri gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Buradaki hareketin yakından takip edilmesi gerekiyor.
Shiba'da yukarı yönlü hareketlerin devamı açısından. Burada günlük grafiğe bakalım hemen. Günlükte de squeeze momentumumuz 15 Şubat'ta sat sinyali vermişti ve bu düzeltme neticesinde de hala sat sinyali, short sinyali devam ediyor ve güçlü şekilde devam ediyor. Dediğim gibi buradaki 1060 ve 1080 seviyeleri yakından takip edilmeli. Kırıldığı takdirde bu yukarı trendin artık tamamen bozulacağını, haftalık grafikte de bozulacağını düşünüyorum. O yüzden oldukça dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Bir sonraki altcoin'imiz Atlas Coin, Star Atlas. Star Atlas'ta da önemli hareketli ortalamamız olan 9 haftalık hareketli ortalama ve 20 haftalık hareketli ortalama maalesef aşağıya kırdı. Bu da çok olumsuz bir durum. Artık burada bir boğa piyasasından söz etmemiz mümkün değil Star Atlas'ta. Burada yeniden bir boğa piyasasından söz edebilmemiz için ilk etapta Star Atlas'ın 33.200 seviyesini aşması gerekiyor. Ancak şu anda 29.700'lerde fiyatlanıyor. Yani oldukça olumsuz bir durum oldu burada Star Atlas'ta. Burada 44.600 seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirmişti. Ancak bu yükselişi devam ettiremedi ve ciddi bir düşüşe maruz kalıyor şu anda. Geri çekilme seviyelerini hemen kontrol edelim. Geri çekilmelerde de burada Fibonacci 0.786 seviyemiz var aşağıda. 26.800 seviyesi. Burada bir önceki analizimde Fibonacci 0.618 seviyesi olan 30.600 seviyesinden bahsetmiştim. Burayı da maalesef aşağıya kırdığı görülüyor. Bu seviyeden sonra da ilk desteğimiz 26.800 seviyesi. Bu seviyede de tutunamazsa maalesef 22.000 seviyesine kadar ilk etapta bir düşüş bekliyorum Star Atlas'ta. Günlükteki trendine bakalım hemen. Günlükte de burada squeeze momentum 12 Şubat tarihinden itibaren bir sat sinyali üretti. Bu sinyal de hala şu an geçerli ve güçlenerek devam ediyor. Yani short baskısı oldukça devam ediyor. Burada sizlere aktarmak istediğim bir şey var. Bazı arkadaşlar teknik çalışmıyor falan diyorlar yorumlarda. Yani teknik çalışmadığından falan bahsediyorlar ama yani burada tekniğin çalışmamasını söylemek gerçekten hiç akıllıca bir durum değil. Yani şurada 200 günlük hareketli ortalamayı aşamadığı zaman nasıl bir düşüş gösterdiği çok net belli yani. Yani teknik daha nasıl çalışacak ben onu anlamıyorum yani. Lütfen böyle yorumlarda artık bulunmayalım. Yani burada teknik çalışmasa zaten ben bunu size saatlerce anlatmam yani videolarımda. Burada 200 günlük hareketli ortalamayı denedi. 2 kere denedi ve yukarı kıramadı ve düzeltmesine devam ediyor. Yani burada tekniğin çalışmaması gibi bir şey söz konusu değil yani maalesef. Şu anda da teknik çalışıyor ve gayet düzgün bir şekilde de düzeltmesine, düşüşüne devam ediyor Star Atlas Coin. Bir sonraki altcoin'imize gelelim. Spellcoin'deyim. Spellcoin de önemli bir seviyeyi kaybetti maalesef. Burada haftalardır bahsettiğim 20 haftalık hareketli ortalama maalesef Spellcoin'de aşağı yönde kırıldı. Yani bu da aynı Star Atlas'ta olduğu gibi oldukça olumsuz bir durum. Yani burada 20 haftalık hareketli ortalamamız bizim 7100 seviyesi. Bu seviyenin altına kırdı. Bugünkü kapanış da önemli olacaktır tabi ama yani önümüzdeki haftalık kapanışın bu seviye altında olması ve günlük kapanışların da bu 7100 seviyesi altında olması Star Atlas için oldukça olumsuz bir durum. Bu durumda da nasıl bir düzeltme görebiliriz? Aşağıdaki geri çekilme seviyelerini sizlere aktarayım hemen. Burada zaten 0.618 seviyesiydi aynı zamanda 7100 seviyesi. Hem 0.618 seviyesi olması hem de 20 haftalık hareketli ortalama olması açısından 7100 seviyesi güçlü bir destekti. Ancak şu anda kaybedildiği görünüyor. Bu durumda da 6200 ve 5000 seviyelerine kadar düşüşler gerçekleşmesi oldukça muhtemel diye düşünüyorum. Yani buradaki Fibonacci 0.618 seviyesi ve 20 haftalık hareketli ortalama olan 7100 seviyesi tekrardan kazanılırsa buradan yeniden yukarı yönlü bir
fiyat hareketi görmemiz mümkün ve bu durumda da 10.000 seviyelerini tekrar test etmemiz mümkün. Ancak bu seviye maalesef şu anda kaybedildiği görünüyor ve düşüşün devamını beklerim ben. Bu seviye kazanılmadan da yeni bir long işlem denemem açıkçası. Burada günlük grafiğe geliyorum hemen. Günlükte de zaten hem Slingshot'ta hem 200 günlük hareketli ortalamamızın altında seyrediyor fiyat. Yani bu 7100 seviyesinin kaybedilmesi hiç iyi olmadı. Yani yeniden bu seviyenin kazanılması bekleniyor. Beklenilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Long yönlü, alım yönlü işlemler için. Burada da günlük grafiğimizde 1 Mart'tan itibaren bir short sinyalimiz var squeeze momentumda. Bu short sinyali de şu anda gayet güçlü şekilde devam ediyor ve düşüşlerin derinleşmesini bekliyorum ben. Eğer buralardan bir toparlanma olup bu 7100 seviyesi yeniden kazanılmadığı takdirde burada düşüşlerin çok daha derin olacağını düşünüyorum ben. Şu anda altcoin'ler genel olarak büyük bir düşüş trendine girdi. Yakından destek seviyeleri yakından takip edilmeli. Önemli destekler kırıldığı takdirde, aşağı yönlü kırıldığı takdirde ise işlemlerde stop olmak veyahut da zarar kesmek iyi bir alternatif olabilir. Tabii ki herkesin kendi kararı. Şu anda aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.